Allahümme salli ve sellim ve barik ala Seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede kema lillahi ve kema. Assalamualaikum hurmatli jamoat, mana bizning masjiddan boshlanish bo'lib qoldi. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Shu qo'limizdan kelgan yordamlardan berib boshladik. Mana hozir shu o'zingizni uyushtiruvchimizga shu uzatib qo'yishga ruxsat etasizlar. Allah razı olsun. Hurmatli Qadamjoy elining turg'unlari, hurmatli bizning jamoat, mana men o'zim atimdan o'zim sevmayamchidan mana shu masjidga yordam qatori 5000 qatori nima qilib berdim. Allah razı olsun. Başınızda hoş nima bo'ldi. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu ve nusalli ala rasulihil karim. Allah subhanahu wa ta'alaga ko'ptagan maqtovlar bo'lsin. Janob payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salom jana salovatlar bo'lsin. Hurmatli bir tuğanlar, Allah subhanahu wa ta'ala adam balasiga ko'ptagan ne'matlarni bergan. Oşol ne'matlardan ichidan Allah subhanahu wa ta'ala bizga berib atgan narsa bu musulmonchilik, pendechilik bir tuğanlar. Emi masjid bu Allah subhanahu wa ta'alaning uyi. Kim masjidni obod qila turgan bo'lsa, Allah subhanahu wa ta'ala al odamning dunyosini, jana oxiratini obod qilib turganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning hadisi Usmon roziyallohu anhu rivoyat qiladi. Al hadisda aytiladi: "Man bana masjidan lillahi banallohu baytan fil jannati mislahu." Aw kama qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Kim Allah uchun bir uy qura turgan bo'lsa, Allah subhanahu wa ta'ala al odam uchun beyishte bir o'shoga o'xshagan uy quradi deydi. Emi bir tuğanlar, biz o'zimizning mol mulkimizni, dunyamizni Allah razı bo'la turgan yo'llarga sarflashimiz kerak. Emi kim mescitga sarflagan bo'lsa, mescitning qurilishina, mescitning obod bo'lishiga sarflagan bo'lsa, Allah subhanahu wa ta'ala onun pendelari o'shol yerda qancha namoz o'qigan bo'lsa, qancha zikr tartgan bo'lsa, qancha duo qilgan bo'lsa, qancha ibodat qilgan bo'lsa, o'shoning savobi qiyomat kungachayin, o'shol mescit buzilib ketgangachayin, o'shol yerda namoz o'qilinmay qolgangachayin, ibodat bo'lmay qolgangachayin savobi yetib turadi bir tuğanlar. Bugungi kunda biz o'zimizning boylig'imizni yo'q bo'luvchi dunyoga emas, balki tüvelikli qaluvchi oxiratga sarflayli tuğanlar. Ölgönümüzden keyin dağı, bu dünyadan qaytib ketkenimizden keyin dağı oşol savapları yetip tura turgan amal, bu meçit amallardan birisi, bu meçit kuru bir tuğanlar. Oşoga uşul jerge meçit kuruluğunun hareketi bolup atat, oşoga kol kavuş kılıp bardığımız, jardamlaşıp koyganımız jakşıraak bolat bir tuğanlar. Bizdin dünyamızga dağı, ahiretimizge dağı payda alıp gelet. Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve berekatuhu. Assalamu alaikum hurmatli jamoat. Qadamjoy shahrining turg'unlari jana Qadamjoy eliga qayrilib bizdan. Mana biz bu yerda imonli jandaldir namozxonasida jamoatimiz o'qishda hozir shu vaqtda shu yerga bozor tushib qolganiga baylanishdi. Biz hozir mana bu yerda 2 garajda oldik va qolganda 3 garajda olishimiz kerak. O'shaga sizlardan so'rarishimiz, hozir bizning oqsagan yerimiz uzoq yaqindagi tuğanlar, migrant tuğanlar aka-ukalar Selerge daha qayrilib ketem. Oşonda Qadamjoy shahrining turg'unlariga qayrilib ketem. Bir so'm bo'lsa da ko'p tukulsa ko'l bo'ladi degandek. Shu bizni mana shu 3 garajda oluvga bizning hozir oqshom masalasi qiynab turadi. Xudo xolasa shu 3 garajda olib qolsak bizni yerimiz bo'ladi. O'shondan keyin bizga barliq dokumentatsiya hammasi tayyor pashtuda. Ushul yerda 20 10 esevida 3 etaş mash tushgani jetadi. Xudo xolasa nasib qilib shu tushib qolgan bo'lsa ko'p eldan bolдар shu yerdan yaxshi ta'lim tarbiya oladi. Ko'chalarda hech qanday xulganchilik degan bo'lmaydi. Bizning qayrilishimizning sababi ushul kunda bizga o't bilan suvday kerak ushul masjid salov. Mana shu yerda jamoatimiz shu qayerda namoz o'qiymiz degan insonlar yuzlagan odamlar namozga shunday qusa bo'lib turadi. O'shaga sizlardan so'ranish va shu uzoq yaqindagi tuğanlar shu bizga sponsorlik qilib qo'lingizdan kelgan aqchanglarni, solimlarni qo'shsanglar.
Şu biz epte şu жерді албасак, анан bizde sponsorlar бар. Kança milyon turaba oşonu kurup bere turgan kayrımdırlık fondlardan бар. Biz ошол fundamentini kurup şu garajlar satıp alıp fundament kurup bersek boldu. Oşoga jete turan akça bolsa, oşonda biz ошол максатыбызга жеткен болобуз да. Hazır biz Batken Oblastının Kadamjay şaharının Severni mikrorayonunda turabız. Bu Kadamjay şaharında 20 mingge jakın halkı var. Oşonun en köp tığız jaylanышкан jeri bul. Muna Severni mikrorayonu. Oşol jerde şu namazxanada turabız. 5 yıl 6 yıl bolup kaldı namazxanabızga. Кичинекей 30 адамдык намазхана. Ушул жердагы кичине бир базар болуп, ушундай бир эме болгонуга байланыштуу бул жерден чыкканга туура келип жатат. Ошого ушул жерде азыр сиздерге көргөзөбүз мындан кийинки эмелерибизди. Барак сала турган мечитибизди. Азыр Кадамжай шаарында мечит саганга жер жок болгонуга байланыштуу азыр бир гараждардан экөөсүн алганбыз. Калган бир дагы үчөөсүн алып, ошол жерге бир чоң келешекте жума намаз окула турган бир мечит салыш ниетибиз бар. Ошого көп түкүрсө көл болот дегендей, карабайт деген бир туугандарыбыз карап турбайт деген ниеттерибиз бар, салым кошот деген. Ошого бир кичине бир ниеттенип, ушундай бир видеолорду чыгарганга ниет кылып атабыз азыр. Ошого сиздер салым кошсоңуздар, туугандар. Азыр биз сиздерге көргөзөбүз. Бул жак кандай бир ушул намазханада намаз окуп атканбыз. Ошого иншалла азыр бул жерде адам көп, эл көп. Ошого чоңураак мечит керек болуп жатат бул жерге. Ошого ушул азыр көрсөтөбүз, ошол жака бир чоң мечит салыштын ниеттерибиз бар. Siz. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hazır çıkan namazxanabızdan 150 metr tekerегиде бул жер. Ошол азыр бул жакта фитнес клуб. Бул жагы азыр мына биз сала турган мечит орду, гаражды алганбыз. Мечит салабыз деген ниетте анан калган бир 3 столбага чейин алышыбыз керек. Ушундай проектте ниет кылып атабыз мечит салганга. Кудай буйруса жума намаз окуйбуз деген ниеттерибиз бар. Ошо жума намаз окуй турган мечит салабыз деген. Бул жерде эң эл көп жиш жайланышкан жери Кадамжай шаарынын Северный микрорайону. Ошого бардыгыңыздардан суранып кетебиз. Кичине эхсан кылып мечит салса канча сооптор болуштугуну, бейиште кандай бейиштер берилиштиги, Алла кандай ода кылгандарын жакшы билесиздер баарыңыздар. Ошого сиздерден суранып кетебиз.